היינט וועלן מיר הערן נאך א דערציילונג פונעם מייסטער פון אידישן ווארט שלום עליכם. פונעם באנד אייזנבאן געשיכטן, די דערציילונג סטאנציע באראנאוויטש. אבער קודם כל וועל איך אייך פארלייענען דעם אריינפיר וואס האט געשריבן שלום עליכם אין נאמען פונעם דערציילער פון די דערציילונגען. צו די לעזער. איך בין א רייזנדער. כמעט 11 חדשים אין יאר בין איך אין וועג. צום מיינסטן אין באן, אין מערסטנטיילס דריטע קלאס, און ווי געווענטליך איבער אידישע שטעט און שטעטלעך, ווארום דארט וואו אידן טארן נישט וואוינען האב איך נישט וואס צו טוהן. וויי וויי וואס ס'טוט זיך דא אונטערוועגנס, א שאד וואס איך בין נישט קיין שרייבער. דאס הייסט אז מ'וויל צוריק, מיט וואס בין איך נישט קיין שרייבער? וואס איז אזעלעכס אייגנטליך א שרייבער? יעדער מענטש קען זיין א שרייבער, ובפרט נאך אויף אידיש, זשארגאן, אויך מיר אן עסק, מ'נעמט א פען און מ'שרייבט. נאר אז מ'וויל דאס אייגענע טאקע ווידער צוריק, טאר נישט א יעדער זיך כאפן צו שרייבעריי. איטליכער באדארף זיך האלטן ביי זיינעם, פרנסה איז פרנסה. אט אזוי איז מיין מיינונג, ס'איז נישטא וואס צו טוהן, איז דאס אויך אן ארבעט. מיר אלס רייזנדער קומט אויס אונטערוועגנס אפטמאל אויסזיצן גאנצע טעג נישט צו טוהן קיין האנט אין קאלט וואסער, כאטש נעם שלאג זיך קאפ אין וואנט. בין איך געפאלן אויף א גלייכע זאך. איך האב מיר אומיסטנע געקויפט א ריינעם בוך מיט א בליישטיפט, און אלצדינג וואס איך זעה זיך אן, און אלצדינג וואס איך הער זיך אן אין וועג, נעם איך און טראג דאס אריין צו מיר אין בוך אריין. און אט אזוי ווי איר זעהט, האט זיך צונויפגעקליבן ביי מיר קיין עין הרע א היבש ביסל מאטריאל. עס וועט זיין גענוג אפשר אויף א יאר צו ליינען. האב איך מיך מיישב געווען, וואס טוט מען דערמיט? ארויסווארפן? אן עבירה פאר גאט. פארוואס זאל איך עס נישט ארויסגעבן אין א בוך אדער אפדרוקן אין א בלאט? איך זאל האבן די ברכות וואס מען דרוקט אסאך ערגערע זאכן. און איך האב מיך אוועקגעזעצט און האב צעלייגט די סחורה אויף מוסטערן, דעם בראק ארויסגעשמיסן, איבערגעלאזט נאר דאס בעסטע, פרימה שבפרימה, איינגעטיילט אויף באזונדערע געשיכטן, געשיכטע נומער איינס, געשיכטע נומער צוויי, און אזוי ווייטער. יעדער געשיכטע האב איך געגעבן אן אנדערן נאמען, פיינטשיק ווי עס קער צו זיין, מעשה סוחר. איך ווייס נישט צי וועל איך אינעם געשעפט פארדינען, צי איך וועל ברעכן רוק און לענד, הלוואי איך זאל כאטש ארויס מיט מיין קרן. די קשיא, צוליב וואס האב איך באדארפט דעם גאנצן מסחר? פרעגט מיך בחרם, איך ווייס אליין נישט. עס קען זיין ס'איז פון מיר א נארישקייט, נאר אפגעטוהן איז פארפאלן. מיט איין זאך האב איך מיך באווארנט, מיט די קריטיקער. איך האב מיין געשעפטס-נאמען באהאלטן. א מכה וועלן זיי טרעפן ווי אזוי איך הייס. לאזן זיי קריטיקירן, לאזן זיי לאכן, לאזן זיי זיך דראפען אויף די גלייכע ווענט. איך הער זיי ווי המן דעם גראגער. איך בין נישט קיין מחבר, קיין מלמד, קיין בטלן, איך בין א איד א סוחר. אונטערגעשריבן א קאמי וואיאזשאר. דאס מאל זענען מיר געווען נישט מער ווי אפאר מנינים אידן און מיר זענען געזעסן אין וואגאן דריטער קלאס, מ'קען זאגן בהרחבה. דאס הייסט, געזעסן זענען אייגנטליך נאר די וועלכע האבן באצייטנס פארכאפט ערטער. די איבעריקע זענען געשטאנען אנגעלענט אויף די צווישנווענטלעך און האבן גענומען פון דעסטוועגן אן אנטייל אינעם שמועס גלייך מיט די וואס זענען געזעסן. און דער שמועס איז געווען זייער א לעבעדיקער שמועס. אלע האבן גערעדט, אלע אינאיינעם. ווי געווענטליך. ס'איז געווען אינדערפרי. דער עולם האט זיך אויסגעשלאפן, אפגעדאווענט, ווי עס איז ווי ס'איז איבערגעביסן, גוט אנגערייכערט זיך מיט פאפיראסן, און מען איז געווען אויפגעלייגט, זייער אויפגעלייגט אויף צו רעדן. פון וואס? פון וואס איר ווילט. איטליכן האט זיך געוואלט דערציילן עפעס א פריש, א צאפלדיקס, אזעלעכס וואס זאל צוציען, אלע זאלן הארכן. ס'האט זיך אבער נישט איינגעגעבן קיינעם אויפצוהאלטן דעם עולם מיט איין זאך. אלע מינוט איז מען אריבערגעלאפן פון איין ענין אויפן אנדערן. אט רעדט מען דאכט זיך פונעם אוראזשיי, א גערעט אויף ווייץ און אויף האבער, און אט איז מען אריבער, א סמיכות א פרשה, אויף מלחמה. נישט געהאלטן זיך ביי דער מלחמה אויף קיין פינף מינוט, טוט מען א שפרינג אריבער גלייך צו דער רעוואלוציע. פון דער רעוואלוציע גיט מען זיך א ווארף אין דער קאנסטיטוציע, און פון קאנסטיטוציע פאלט מען שוין במילא אריין אין די פאגראמען, מיט די רציחות, רדיפות, און אייערע גזירות אויף אידן, מיטן טרייבעניש פון די דערפער, מיטן לויפעניש קיין אמעריקע, מיט די איבעריגע צרות און שלעק פורעניות וואס מען הערט זיך אן אין היינטיגע שיינע צייטן. אָנזעצן, עקספּראָפּריאַציעס, וואָיעננע פּאָלאָזשעניע, תליות, הונגער, כאָלערע, פּורישקעוויטש, אַ זאב. אַ זאב! איינער האָט אַרויסגעלאָזט דאָס דאָזיקע וואָרט, איינער האָט דערמאָנט דעם דאָזיקן נאָמען, און דער גאַנצער וואַגאָן איז געוואָרן אויפֿגעקאָכט. אַ זאב, און נאָך אַ מאָל אַ זאב, און אָבער אַ מאָל אַ זאב, און ווידער אַ מאָל אַ זאב. האָט קיין פֿאַריבל נישט, איר זענט, וואָס אַרט אײַך, אַלע בהמות. ס'טוט זיך אַ ביסל, אַ זשעוו. פֿע! אַ גאַנצער טאַראַראַם, אַ זשעוו. וואָס איז אַזעלכס אַ זשעוו? אַ ניקס, אַ יונגאַטש, אַ פּאַרך, אַ מסור, אַ נול, אַ גאָרנישט שבגאָרנישט. איר זאָלט מיך בעטן, וואָלט איך אײַך דערציילט אַ מעשׂה פֿון אַ מסור, טאַקע פֿון אונדזערן אַ קאַמינקער. וואָלט איר, וואָס אַרט אײַך, אַליין געזאָגט, אַז אַ זשעוו איז אַ הונט אַקעגן אים. אָט מיט אַזאַ שפּראַך איז אַרויס איינער פֿון די פּאַסאַזשירן, וואָס האָבן נישט געהאַט קיין אָרט אין וואַגאָן און געהאַנגען איבער אונדז אויף די צווישנווענטלעך. איך דריי אויס דעם קאָפּ און הייב אויף די אויגן, דערזע איך אַ געפּאַקטן פּאַרשוין אין אַ זיידענעם שבתדיקן קאַשקעט, מיט אַ רויטן, קלייענדיקן פּנים, מיט שמייכלענדיקע אויגן און אָן ציין פֿון פֿאָרנט. דאָס הייסט, סאַמע די פֿעדערשטע ציין פֿעלן אים, און מחמת דעריבער, אַ פּנים, רעדט ער אַרויס אַ זיין און אַ סמך און אַ צדיק אַ ביסל פֿייפֿנדיק, און טאַקע דערפֿאַר קומט אויס בײַ אים נישט אַ זאב, נאָר אַ זשעוו. מיר איז אָט דער פּאַרשוין באַלד געפֿעלן געוואָרן. מיר איז געפֿעלן זײַן ברייטקייט, מיט זײַן שפּראַך, מיט זײַן האַלטן אונדז אַלעמען פֿאַר בהמות. איך האָב ליב, איך בין מקנא אַזאַ אידן. באַקומען אומגעריכט פֿון אַ קאַמינקער אידן אַן אַטעסטאַט פֿון בהמות, איז דער גאַנצער עולם געבליבן די ערשטע מינוט ווי געפּלעפֿט, גלײַך ווי עמעצער וואָלט זיי אָפּגעגאָסן מיט אַ שעפֿל קאַלט וואַסער. מען איז אָבער גיך געקומען צו זיך, אַ ביסל זיך איבערגעקוקט איינס מיט ס'אַנדערע און אַ זאָג געטאָן צום קאַמינקער אידן, איר ווילט, מיר זאָלן אײַך בעטן? בעטן מיר אײַך, מהיכא־תּיתי, דערציילט אונדז, וועלן מיר האָרכן, וואָס האָט זיך אַזעלכס געטראָפֿן בײַ אײַך אין קאַמינקע? נאָר למאַי שטייט איר? פֿאַר וואָס זיצט איר נישט? נישטאָ, זאָגט איר, וווּ? אידן, טוט זיך אַ ביסל אַ רוק צונויף, מאַכט אַן אָרט, זײַט זשע מוחל. און דער עולם, וואָס איז אַזוי אויך געזעסן גענוג צונויפֿגערוקט, טוט זיך נאָך אַ ביסל אַ רוק צונויף און מאַכט אַן אָרט פֿאַרן קאַמינקער אידן. און דער קאַמינקער איד זעצט זיך אַוועק גאַנץ ברייטלעך, ווי אַ סנדקע אויף אַ ברית, בשעת דער שמשׂ טוט אַ געשריי קוואַטער און מע טראָגט אַרײַן דאָס קינד. און ער פאררוקט דעם קאשקעט ארויף, פארקאטשעט די ארבל, און הייבט אן מיט זיין ברייטער שפראך בזוי הלשון. הערט זשע צו, מיינע ליבע אידן, אט דאס וואס איך וועל אייך דערציילן איז, זאלט איר וויסן, נישט קיין פזמון וואס מען לייענט אין א ביכל פון די ביכלעך, און נישט קיין באבע מעשה פון טויזנט און איין נאכט. דאס איז א געשיכטע, פארשטייט איר מיך, וואס האט זיך פארלאפן, וואס ארט אייך, טאקע ביי אונז אין קאמינקע. מיין טאטע עליו השלום האט דאס מיר אליין דערציילט אז ער האט דאס געהארכט פון זיין טאטן דערציילן וויפיל מאל. ס'איז א סברה אז די גאנצע מעשה איז געווען באשריבן ביי אונז ערגעץ אין אן אלטן פנקס וואס איז שוין לאנג פארברענט געווארן. איר מעגט אייך לאכן, נאר איך זאג אייך אז ס'איז אן עבירה וואס דער פנקס איז פארברענט געווארן. דארטן איז געווען, זאגט מען, באשריבן זייער שיינע מעשות, אסאך שענערע פון די וואס דרוקן זיך אין די היינטיגע מעשה ביכלעך און גאזעטן. בקיצור המעשה, דאס איז געווען בימי ניקאליי הראשון, אין די צייטן פון גנאט. וואס שמייכלט איר? איר ווייסט דען וואס גנאט הייסט? גנאט הייסט, מען פלעגט גנאטעווען, טרייבן קאליסטרוי. וואס איז אזעלכס קאליסטרוי? ווייסט איר ווידער נישט? דארף מען אייך הייסט עס קלאר מאכן. שטעלט אייך פאר, פון ביידע זייטן שטייען אויסגעשטעלט סאלדאטן מיט אייזערנע ריטער, און איר שפאצירט זיך דורך, וואס ארט אייך, אמאל עטליכע און צוואנציג, הין און צוריק, איך בעט איבער אייער כבוד א נאקעטער, ווי די מאמע האט אייך געהאט, און מען טוט אייך דאס, וואס דער רבי האט אייך געטוהן אין חדר, דערפאר וואס איר האט נישט געוואלט לערנען. ווייסט איר שוין דעם טעם פון טרייבן קאליסטרוי? אצינד קענט איר הארכן ווייטער. ויהי היום, טרעפט זיך א מעשה, עס קומט אן פונעם גובערנאטאר, וואסילטשיקאוו איז דעמאלט געווען גובערנאטאר, מען זאל גנאטעווען איינעם א אידן מיטן נאמען קיווקע. ווער איז געווען אט דער קיווקע און וואס ער האט אזעלעכס פארזינדיגט קען איך אייך אקוראט נישט זאגן. א סברה אז בטבע איז ער געווען א איד א שענקער, עפעס גאר נישט אזא אנזיכטיג מענטשל, און נאך אן אלטער בחור, א פארזעסענער דערצו. באַדאַרף אים גאָט אַרײַנגעבן אַ זון, און ער צערעדט זיך אײן מאָל מיט די גױים אין שענק, זונטיק איז דאָס געװעזן, װעגן גאָט-זאַכן. נאַש באָג, װאַש באָג, אַ װאָרט פֿאַר אַ װאָרט, מע האָט אַראָפּגעבראַכט דעם סטאַראָסטע מיטן פּריסטאַװ און מען האט געמאכט וואס ארט אייך א פראטאקאל. נעם זשע דו שענקער איינער שטעל אוועק אן עמער בראנפן וועט ווערן אויס פראטאקאל. זאגט ער ניין, קיווקע נעמט נישט זיין ווארט צוריק. ער איז נאך אן עקשן אויך צו די צרות. וואס האט ער געמיינט? ער האט געמיינט מען וועט אים מן הסתם אפשטראפן מיט א דרייערל און א גוטן טאג. ווער וועט זיך גיין ריכטן אויף אזא משפט אז פאר אזא נאריש ווארט זאל מען טרייבן א מענטש אין קאליסטרוי? קיצור המעשה, מען האט אויפגעכאפט דעם בחור און מען האט אים, וואס ארט אייך, איינגעזעצט אין חד גדיא אריין, ביז מען וועט אים אפציילן מחילה 25 שמיץ מיטן גאנצן פאראד, אזוי ווי גאט האט געבאטן. מילא פארשטייט איר דאך מסתמא וואס האט זיך אפגעטוהן ביי אונז אין קאמינקע אז מען האט דערהערט אזא מעשה. און ווען דארף זיך טרעפן אזא אן אומגליק? דווקא ביינאכט, און דווקא אקעגן שבת. אזוי אז מען איז אויפגעשטאנען אינדערפרי און געקומען אין שול א ויצעקו. מען האט איינגעזעצט קיווקען, מען האט אים גע'משפט גנאט. גנאט? פארוואס? פאר ווען? פאר א נארישקייט, פאר א ווארט. א בלבול. וואס א בלבול? א איד האט א לאנגע צינג. אכצען מאל א לאנגע צינג, אבער גנאט? ס'טייטש גנאט? וואס הייסט מען וועט גנאטעווען א אידן? אונזערן, א קאמינקער? אט אזוי האט דאס געקאכט ווי אין א קעסל דעם גאנצן שבת ביז שבתינאכטס. שבתינאכטס נאך הבדלה איז מען אריינגעפאלן מיט א גוואלד צו מיין זיידן, ר' ניסל שפירא האט מען אים גערופן. סטייטש ר' ניסל, וואס שווייגט איר? ווי קענט איר דאס דערלאזן אזא זאך מען זאל שמייסן א אידן, אונזערן, א קאמינקער? וועט איר דאך מסתמא פרעגן, וואס איז מען דאס געלאפן גראד צו מיין זיידן? באדארף איך אייך זאגן אז מיין זיידע זאל האבן א ליכטיגן גן עדן איז געווען נישט ווייל איך וויל מיך דא פאר אייך בארימען, דער גרעסטער, דער שענסטער, דער רייכסטער, דער פארנעמסטער באלעבאס אין שטאט, און חשוב ביי נאטשאלסטווע, און טאקע א גרויסער קאפ מענטש דערצו. דאס איז געווען דער סוף פון דעם ערשטן חלק.